Every time I run this trail, I stop at this rākau. It's huge. It's a massive, massive rimu. For me, this is the embodiment of Tāne Mahuta. So every time I run, I stop here, I give the tree a hongi, I uh, say a karakia, and I bring my patu. So we'll have stop here and uh, proceed with my karakia. Kia tau nā manaakitanga a Te Mianaro ki ranga ki tēnā, ki tēnā o mātou. Kia hua te mākehikehi, kia toi te kupu, kia toi te mana, kia toi te whenua, kia toi te reo, kia toi te hauora o tēnā, o tēnā o tātou. Kia tuturu, whakamaua, kia tina, tina. Haumi e, hui e, tāiki e.